Tur hende, pasobra e hendenan aki ta traha komo presentador di notisia òf nan tin un marketing team òf nan por traha kon ku nan ke. Te awe as we speak, bou dje gobièrnu aki, bou di Evelyn Wever-Croes, tin un kantidat di periodista, presentador di notisieronan ku tin kontrakt. El a sosodé bou di Mike Eman, manera mi a menshoná e nòmbernan ku mi a kaba di menshoná. El a sosodé bou di Henny Eman, el a sosodé bou Nelo Oduber. Nada robes. E kastigabel òf loke nan ta puru pretendé ta ku e persona no a traha. Awèl, si e persona no a traha, Kon por ta posibel ku awe bo ta persiguí Otmar Dubert den e kaso di señor Geerman, pero señor Geerman a traha sinku luna bou Otmar, el a traha nuebe luna bou Marisol Lopez Tromp, i un dia Marisol Lopez Tromp un bai keha, un stòp su salario, nan a pag'é tur e nuebe lunanan, i despues di esaki el a traha shete luna bou di Evelyn Wever-Croes komo minister di Infrastruktura te kaba su kontrakt i niun hende no kita i e investigashon ta tumando lugá kaba. Ya tur hende tabata sa ku tin tres supuesto spookambtenaar. Pero dikon nan no a kita pasobra e tabata hasi su trabou? Pasobra e tabata traha i nos por komprob'é den korte. Si nan no a presentá despues, mi no sa. Den mi periodo e hendenan a traha meskos ku tur e otro nòmbernan ku mi a menshoná a traha pa nan plaka. I mi ta bai demostr'é den korte. Pero kiko Lanse Shiash ke a hasi? No, nan ke duna un twist. No, bo sa kiko? Señor Herman, bo a pag'é ku plaka di gobièrnu pa e hasi propaganda pa bo. Por polítika. Anto ora bo tin ku bin ku e prueba. Pasobra ku ami por kòrda i ku mi ta na mi sano huisio, un di un prensa i tampoko señor Herman ku un dia miéntras mi tabata minister a hasi un propaganda pa partido por òf pa Otmar komo lider di partido por. Loke bo ta hasi un akuerdo ku kada un di boso di prensa. Sonan ku mi a menshoná ku ta riba payroll i otronan ku no ta riba payroll, bo ta yama, bo ta bisa tende mi ke pusha e evento aki, mi ke pusha e programa aki, mi ke pusha mi maneho aki. Of e kampaña. Of e kampaña ku ta hiba, kampaña, nos papia kampaña di e gobernashon, no kampaña polítiko. E kampaña ku bo tin, mi ta wak awor aki tur hende, Babu, ken, tur hende mi ta skucha tin tin propaganda di limpi limpi. Ta pa ken limpi limpi ta? No ta pa gobièrnu. Un ta paga pa paga e periodista pa hasi un kampaña. Pa bo, pa pa pa, awel, kiko tin robes? Pero si goso como e robes ta suma. Un tin kita robes den suma? Aparentemente e e suma ta demasiado halto, señor Oduber. Esei no sa comparti. Tene pa bo, E prijs ta demasiado halto. Esei no ta berdad. Laga nos stop di tin redashi rond di tipo di cosnan kinan. Ministerio Publico ta indicando nos cierto. Awel, Ministerio Publico ta gaña. Si Ministerio Publico ta bisa cu ta pa motibo di haltura, no, nan no tin excuse.